Masalın saçını kesiyoruz. Masal kısacık olsun istiyor saçı. Şu kadarcık falan olsun istiyor ama ben istemiyorum. Ya. Ben şu kadar falan alacağım saçını. Hayır. Şimdi deneyeceğiz bakalım. Çünkü çeken benim. Kuaför de değilim. Ya yamuk olursa ne yapacağız Masal? Masal gidiyor saçların. Masal. Kesiyorum. Değil mi? Masal gitti mi saç? Kımıldama sakın. Bitmiyor. Ya. Kestik! İnanmıyorum Masal. Masal bak. Arkadaşlar nasıl oldu? Yamuk mu var? Yamuk mu var? Düzelteceğiz onları. Hı. Bunları düzelteceğiz.